ya tiro helile ba timali tikumile leswi lungile fukunyele timali sesingasala kuzeni ka ku nga na meza u posanga meza u vanga ni meza swona nkata mita ku yini xikule ni rhandzu swa swilo ta fa hi swi siya a xikafu xa ku a xi hisi swa ku hiso ta swi kuma ku kwa u vanga ni figawu leya gashi dana swo swa ku titimeta a swi na sovori xikafu xa kona lexi ku na sovori ine tele ku joni tidlalanyana ni pelepele ko joni u ya xava ta tlhovoni madoda se xikafu xa kona xo xa munyu lexi yo le misinya kona nga byala u nga ni disa bomu ni munyu mina u ya posa yini ni nkwamana ku dya bomu ni munyu mina u tani ku bonga a va pani ku hi ni rila u tsako hleka ni nga hlekela bomu ni munyu mina leswi sana swi tivi u yo posa yini u yo tani yini u ngo tani pasta lolula munyu na bomu la mphuza mati nina kamana u nga se na fika hi tidlalanyana lembe hinkwayo 3 years hinkwayo mo dya mabomu ni munyu se mu ehlisa hi mati n'wina a lwe na xava swakudya ni ku muhlongolile na swi twa nkata mina mara ntirho se u helile u helile nkata mina ka ha tirhiwi nchumu se hale ka tumbela usiwana ntsena ku na ntirho xi nga kona se leswi ni vonaka ni ngo ti vuyela mina ku na ku sola nkata mina ku la ku tiva ku fihla xihundla xa muti a wu swanela hina la loko nga dlula ka swa hina vambirhi ntsena a hi ku zo famba u chumana mavizimeta swo la ka yetla hi nga dlanga a no mu ntirho kona nkata u khoma chovho vitanela makhala masaka makhala a ntirho lowu nga koho wa ku ta hi pfuna ntsena na swin'wanyana xo xi nga hi pfuna a wu koho ntirho wa gwardza wa ku yimela nkwamani un'wana yi yetlela wo u tshama xindukwana a wu gwardi nkata swi nyentsana ku wa dlayiwa nkata mulungu loko va vona va nga ku vavisanga lowu yo va rhuma va vuya va ta yiva mali loko a ku vona swa ku vavisiwile ne nchumu a nga ri xiponderi nchumu a ntirho wo gwardi nkata wa ri xikadu ku byela ni ku vole ka chovha laha ka vizinya lu garisaka machovha u teka makhalanyana laha ka vulukwani laya u famba u vitanela makhala saka la makhala u yi tusencu kata u yi tusenca ni vusencu swi hele hinkwaswo swa ku gwardi mbilu ya mina yi ta famba maxi nga ta vena yi rhulile ni bunyela mali ni bunyela mali ni dletetela ni ku hayi ya ten'wana ndlela leyi nghenile tendle a ni tivi munhu la Mosambiki swa ku ni ta pfuka ni ya kwihi ni khoma xini mahayini a ku na xini xi tivaka mindla mara ni yo dla mali ni dle ngopfu esese tlange ngopfu jile timali tintombozana letiya ya mara se na swi vona hikose ni ngo nwela mahlweni ndlala tiko leri ya Mosambiki leyi ta mahayini la u gampla se ni xavisa murhi wa makondlo leswi ni swi vonaka ta rhandzeka ni xavisa murhi wa makondlo i xavisa makhala hayi ta vona tlhinga rin'wana